Kawaray, welcome to my vlog, mga kawaray. So, yana nga adlaw, mga kawaray, adi kita ha an craft room. May-ada ngadi, mga kawaray, hini na iya craft room, mga kawaray. So, open hiya for souvenir, Valentine's Day, Mother's Day, ngan school project, mga kawaray. Open hiya paghimo hini, mga kawaray. Sanglit, pagpahimo na kamo, mga kawaray, kay sobra it kaupay, maghusay, mga kawaray, it iya himo. So, ipapakita ko iyo, mga kawaray, magkadiri-diri la niya nga mga himo. Grabe, mga kawaray, mag-upay. Birthday ngay-an, mga kawaray, pwede. Wedding, pwede, mga kawaray. Mga souvenir, pwede. Mga bitay. Sample na la hadi, mga kawaray, pan-display ha lamesa. Grabe, mahusay, mga kawaray. May light hiya. Man. May light hiya. Adi gihap, usa gihap ini hiya na panlamesa. Mahusay gihap hiya, mga kawaray. An adi ngay-an, para yana na Valentine's sa may-ada mga uyab. Pwede niyo tagan, mga kawaray. Agi kamo, mga kawaray, di man. Grabe, mga kawaray, sayang, waray la ak uyab. May bukad ako, mga kawaray, pero waray ak uyab. Man. Man, mahusay, mga kawaray. Pwede gihap, mga kawaray, graduation. Nakuan hi ma'am. Hi ma'am, an message la niyo an craft room, mga kawaray. Panlamesa gihap hiya. Pwede niya mga sasakyan. Pwede ini, mga kawaray. Kakadala it atubangan. Pwede pan-Valentine's gihap, mga kawaray, man. Ano di, panlamesa. Mga pan-decoration, pwede ni, mga kawaray, sobra it kahusay. Baga gud hiya an tinuod na bukad. Di ka maaram, artificial hiya, pero madig-on kay alambre, mga kawaray. Ngan adi nga, nakuan hiya an pan-Christmas, magsobra la. Pero nakuan hiya mga Christmas. Christmas tree ni, pag-design na la. Kulang na la. Ano man di, mga kawaray, an magkadiri-diri la niya kuan. Adi man. Man, grabe, mga kawaray. Maghusay it kuan, Valentine's niya. An nag-vlog-vlog la it waray uyab. Unfair man ini, unfair. Sige tak pagpinan-vlog hin mga bukad para Valentine's. Tapos ako, waray tatagan. So, amo ito, mga kawaray, kay imo ni ma'am. Grabe, maghusay, mga kawaray. Di, papakita ko iyo, di. May-ada gihap hira pan-single, pan-Valentine's gihap ini, ano, ma'am? O, pan-Valentine's gihap single. All season. Ha? All season. All season. Pwede, mga kawaray. Pwede hiya pan-souvenir. So, ada di, pwede hiya pambitay. So, ada di. Bling, bling. Pambitay, ito yung mga Junakis, mga kawaray, man. Sige, mga kawaray, kun ako daw la an may uyab, mga order na gud ako yana. So, adi di, bitay gihap, mga kawaray, man. Makikita na ini. So, mahusay pambag. Grabe, mga kawaray, adi la ngay-an ini ha kuan, ha an craft room, makikita nini nga mga kuan, mga design na magkadiri-diri, ngan maghusay. Diri kamo lugi, mga kawaray. Ngan diri mamahal, mga kawaray. Kay abot presyo, presyong mura, mga kawaray. Kay barato la tanan. Panmasa. Agi daw kamo makahain. Headband. Ay! Adi man, mga kawaray, may likom. Ngay-an ako an gapi, ma'am, hin likom. Ini na craft room, nakuan nira nahimo na, na-design hin likom. Ikaw la, basta PM la, ma-send ka la kun ano it imo na-design. Man. Ma-send ka la, mga kawaray. Ano di pa, mga kawaray, pwede pan kuan man. Man. Flower. Flower, yeah. Basta send la ka, mga kawaray, kay ini kasi mga iya ready na handmade, handmade, ipapakita la iyo, mga kawaray. Ay, papakuan la hin sample. Pero nakuan hiya, bisan na design, send la kamo ha an craft room. PM la niyo hiya kun may-ada kamo inquire. Bisan ano okasyon na may-ada kamo gusto tagan, PM la niyo hiya, kay hiya na it bahala maghimo ito. Send la niyo kun ano it iyo gusto, mga kawaray. Okay, mga kawaray, kay malaksi gad la, malaksi la makuha ini na iya kuan, mga item na imo igpapahimo kay Basta di la rush, mga kawaray, makukuha mo dayon, mga kawaray. Pwede ka humulat, mga kawaray. Okay! Sanglit, mga kawaray, hikayat ko kamo na suportahan an Craft Cafe, an iya small business para man gihap ini iyo loved ones, mga kawaray. Ako, waray man ako uyab, mga kawaray. Sanglit, sana all. Balit, damo-damo nga salamat, mga kawaray, and always God bless. Bye-bye!